Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi ekta video loi ani ase. Prime Minister Employment Generation Program, PMEGP laga loan, etu laga opor te video banai na ase. Etu apni khan kineka apply kuribo aro ki ki loan thake, etu la opor te bi ami kobo. Aro etu system tu ki ase, aro kiman pabole ase, aro subsidy kiman percent te dibole ase, aro kiman tak toh maximum minimum loan ase, bhal para sabi. Yate Prime Minister Employment Generation Program, PMEGP koi kena ekta loan thake. Tate number one te etu ase loan laga Khadi and Village Industry Commission, KVIC. Etu tu hoile nodal implementing agency of the national level. Etu tu hoile KVIC tu national level te implement kore. Aro number two te Khadi Village Industry Board, etu KVIB, etu tu hoile District Industry Center, DICs, etu tu hoile, etu duita tu hoile tu implementing agency, etu tu state level te kore. Yate tinta ase, KVIC, KVIB, DIC. Etu tu hoile number one te District Industry Office aro number two te Khadi Office. Etu duita te apply kuribo etu la loan karne toh. Etu karne etu loan form bi District Industry Office aro etu Khadi Office, etu tate apply kuribo karne nijor la district kote office ase, District Industry Office aro Khadi Office, tate jai kena etu form loi kena apply kuribo pare koi kena etu apni khan ke koi di ase. Aro next te eligible for a PMEGP loan. Etu eligible tu ki ase koile tu yate sabi, 10 lakhs in the manufacturing sector and above rupees 5 lakhs in the business and service sector, the beneficiary should possess at least class 8 standard pass educational qualification, ena koi ase. At least class 8 tu pass hobo lage etu loan ke apply kuribo karne, ena koi ase. Etu age bi aro criteria ase, above 18 years. Etu 18 years above khan he etu loan ke tu apply kuribo pare koi kena yate ama khan dikhibo pari ase. Aro next te the PMEGP subsidy. Etu subsidy tu kinika ase koile tu 35% tu rural areas karne, whereas 25% tu hoile urban areas karne. Eneka subsidy tu etu percent hisab te ena dibo koi ase. Aro repayment tenure tu hoile 3 years to 7 years koi ase. Etu tu itya moi jana tak tu 3 years to 7 years ena dikhibo pari ase. Hoile bi update hui thakise koile tu etu para bishi bi hobo pare, nohole komti bi hobo pare. Hoile bi itya tak tu 3 years to 7 years eneka dikhibo pari ase. Aro ekta ase ki, the concerned bank will approach and sanction to project proposal within 60 days. Etu major te proposal tu release kuribo. Aro next te bank list tu hoile etu PMEGP loan bank list tu according to 2021 te yate dikhi na ase, Axis Bank, IDFC, etu khan sob yate dikhi na ase, aro Central Bank of India, State Bank of India, eneka nijor jaga te nijor laga bank etu kote thik hoi tate etu loan laga tu tate pabo. Aro kunba jaga te tu bishi jon para tu hoile Central Bank of India aro SBI etu te pai thake. To etu bank laga bi apni khan ke dikhai di ase. Aro etu PMEGP loan lobo karne document tu Aadhaar card, PAN card, project report. Aro next te aro apni khan ke kobole mon ja tu ki ase koile, Khadi Village Industry Commission, KVIC hobi, aro Khadi Village Industry Board, KVIB, aro DIC, kuntu wala laga loan loile bi, itya CSC center jai kena apply kuribole laga ase. Office para form loi jabo, form loi jai kena tate necessary ki option di kena ase, etu khan sob tu bhal para fill kuribo, aro document ki ki lage, Aadhaar, PAN card, aro photo, passport khan sob toh tate term and condition lekha etu khan sob sai kena sob ready kuri kena CSC center, computer center te jai kena apply kuribo. Etu karne etu khan khadi office te loile bi, industry office te loile bi, etu loan loa te takhan pra idea loi lobi koina etu bi koi dia ase. Aro etia apni khan ke etu simple form dikhai di ase, etu asol toh nohoi, hoile bi simple eneka pabo. KVIC aro KVIP DIC rural urban koina yate ase. Etu nishina form pabo. Tate apni khan bhal pra sai kena mistake nakuri kena bhal pra fill up kuribo. Ena kurina submit kuribo lage. Aro nabujise koile toh sob etu office te officer khan ke madad lobi, takhan ke huda baji kurina eneka fill kuri lobi, aro computer center jai kena CSC center te aro takhan pra aro bishi detail knowledge tate pabo. Etu khan sob toh hoile apply kurina thaka khan toh takhan bhal pra janibo, hoile bi notun apply nokura khan karne etu system eneka ase koina apni khan ke koi dia ase. Etu toh hoile kunba district te toh issue kuri ase koise ajikali major te industry office toh hoile bi aro khadi office toh hoile bi nijor laga district te kote khadi office ase, kote industry office ase, tate huda baji kurina form bi loi lobo pare. Aro loan toh hoile industry te loise koile toh khadi te nalobi, kile etu same ase, correlated ase, ekta te loile aro ekta te nalobi, kile ekta te bi lobo aro ekta te bi lobo, etu toh reject hoi jabo koina etu bi koi dia ase. Aro tate bhal para fill up kurina eneka apply kuribi. Bishi bhal laga loan ekta ase under PMEGP laga. Specially rural areas khan karne 35% toh subsidy pabole laga ekdam bhal khobor ase. Etu karne naloi kena thaka khan loan etu khan karne etu koi dia ase. Google te jai kena PMEGP koina likhibo, likhina tate official website pabo, PMEGP home KVIC ena bi pabo, aro PMEGP koina bi pabo. Ena koise koile etu page khulibo, eneka interface dikhai dibo. Etu page te sob toh fill up kuribole option khan thakibo. Etu toh hoile nijor para kurise koile toh galti bi hobo pare. Etu para toh CSC center jai kena etu online te, online system te bhal para fill kuribo lage aro apply kuribo lage. Etu galti kuri dise koile toh reject hoi jabo, eneka ase. Etu para apni khan form loile bi etu CSC center te apply kuribo pare koina etu short te video banai di ase. Takhan para dia notification hisab te apni khan ke etu term and condition aro loan toh ki hisab te pai aro eligibility ki ase, criteria ki ase, aro kote ki form pabo, kineka fill up kuribo, etu apni khan ke koi dia ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise, aro olop toh idea pai thakibo koi kena akha ase. Aji karne imane, sai thakibi for more update, the Naga Tech.